Nws muab kuv txhom ais paum tom teb kab tsib mas qau loj thiab zoo nyob tiag tiag. Los mus txog rau tag kis sawv ntxov ces Paj Nyig hais rau kuv hais tias kom uas peb mus lov kab tsib ces Paj Nyig lawv cog cov niag kab tsib daj na yom. Kab tsib daj mas nws phom phom thiab nws qab qab zib tas zog. Mas tom Paj Nyig lawv thaj teb uas kab tsib ntawd lawv yeej cog taub ntoos cog txiv tsawb, cog qos mab zoo los ces yeej muaj ntau ntau yam ces Paj Nyig txawm hais rau kuv tias pais peb pais, peb mus de txiv taub ntoos coj los mus tuav ua qaub noj thiab. Ces kuv txawm hais tias nyob los nyob xwb ces mus los mus xwb thiab tiag. Yog li ntawd ces kuv txawm tau nrog Paj Nyiag thiab Paj Nyiag tus Hmoob nkawd pais. Mas Paj Nyiag no nws yog tug neeg zoo zoo nkauj na, nws yog tug neeg zoo zoo nkauj thiab nws yeej tham Hmoob Meskas tib si. Nws tham Hmoob Meskas tab sis nws tham cov laus laus es nws tham ntxias nyiaj xwb na yom. Ces Paj Nyiag tus Hmoob Nplog no los yeej paub tias Paj Nyiag tham Hmoob Meskas thiab, tab sis vim yog nws nyiam Paj Nyiag dhau lawm ces nws hais tias Paj Nyiag tham Paj Nyiag, es tsuav Paj Nyiag txhob ua rau nws mob siab thiab txhob yog tham yuav xwb. Los Paj Nyiag yeej hais rau nws hais tias kom nws nkag siab, Paj Nyiag tsuas yog tham nws es thov nyiaj siv xwb. Ces Paj Nyiag tus hluas nraug no yeej paub zoo thiab. Yog li ntawd peb txawm mus txog rau tom teb kab tsib mas hnub no peb peb leeg ces peb mus ko taw xwb na yom. Peb mus txog rau tod ces txoj niag kev ces nyob rau sab saum qaum kev lawm. Ho Paj Nyiag lawv thaj niag teb ces nyob rau qab ke lawm ces yeej ntxhab ntxhab tsawv thiab. Ho mus txog kiag rau nram lawv lub vaj kab tsib ces nws kuj muaj ib theem kiag thiab na yom. Nws kuj muaj ib theem uas poob qis zog rau hauv thiab. Yog li ntawd ces peb txawm mus lov kab tsib, mas nyob rau hauv tsis tshua muaj xa nyas zoo lawm. Ces Paj Nyiag tus Hmoob hu los ces Paj Nyiag tham tsis tau, tsis muaj xa nyas thiab ces Paj Nyiag thiaj hais rau wb hais tias neb kav tsij lov kab tsib tos kuv, es kuv khiav mus nrog kuv tus Hmoob tham zog tso. Ces Paj Nyiag cia li khiav mus lawm ces Paj Nyiag tus hluas nraug cia li ntsia ntsia xwb. Paj Nyiag mus dhau ces Paj Nyiag tus Hmoob hais rau kuv hais tias ua li cas Paj Nyiag yuav ua ntawd rau nws. Nws nyiam nyiam Paj Nyiag heev tab sis mas Paj Nyiag muab nws saib tsis rau nqi li, es zoo li nws twb tsis muaj nuj nqis rau Paj Nyiag. Ces kuv txawm hais tias Paj Nyiag yeej tsis tham yuav, Paj Nyiag tsuas lam tham ua si xwb. Tus Paj Nyiag yuav tham yuav thiab Paj Nyiag hlub tiag tiag ces yog koj. Nws hais rau kuv hais tias ua cas koj ho paub hais tias yog kuv? Kuv tias Paj Nyiag wb twb nyob ua ke Paj Nyiag twb qhia kuv. Nws hais rau kuv tias koj txhob dag li koj. Kuv yeej paub hais tias Paj Nyiag tsis hais li ntawd rau koj. Paj Nyiag sib tham ces Paj Nyiag yeej hais rau kuv hais tias Paj Nyiag tham Hmoob Meskas saib kuv puas txaus siab tham Paj Nyiag, tham los tham ho kuv tsis txaus siab los tsis ua li cas thiab. Tab sis vim kuv nyiam Paj Nyiag dhau lawm ces kuv thiaj li tham Paj Nyiag. Kuv hais tias yog koj twb paub zoo li ntawd ces kuj kav tsij tham mus xwb, tham zoo zoo xwb. Vim koj twb paub tias nws tham Hmoob Meskas koj twb txaus siab los mus tham nws. Ces nws hais rau kuv tias yog kawg. Wb txawm tes tes kab tsib ces ib nyuag pliag wb txawm zaum noj kab tsib ces nws hais rau kuv hais tias yog li ntawd es koj puas tau muaj hluas nraug na? Kuv tias cov neeg phem nkauj ib yam li kuv no tsis tau muaj. Nws hais rau kuv tias txhob dag dag os. Kuv tias tiag mas. Nws hais rau kuv tias qhia ncaj ncaj na. Qhia ncaj ncaj yog hais tias koj tsis tau muaj tiag no ces kuv coj kuv ib tug phooj ywg tuaj saib koj. Kuv hais rau nws hais tias tsis tau muaj tiag. Ces nws hais rau kuv tias yog li ntawd ces kuv coj kuv phooj ywg tuaj saib koj na. Es sij hawm kuv tuaj tham Paj Nyiag ces peb thiaj tau kub. Kuv tias li ntawd los tau kawg, ntshai tsam nws tsis nyiam kuv xwb. Ces txawm sib tham li ntawd ces nws rau kuv tias ua cas tej tug ntxhais ntxim ntxim hlub yam li nej es ho tias tsis tau muaj hluas nraug, ntshe lam dag xwb pob. Thaum nws hais no ces txawm ua rau kuv txaj muag ces kuv txawm sawv tsees mus rau pem rab niag kab tsib. Kuv tias tiag mas. Kuv sawv mus rau pem ces kuv txawm mus txiav kab tsib lawm. Kuv mus txiav kab tsib ces ua cas tos nco xwb, ces nws cia li los mos ntho kuv lub duav. Nws mos ntho kuv lub duav ces kuv tsa hlo kuv rab txuas ces nws tsawv nkaus kuv rab txuas. Thaum no nws muab kuv rab txuas chua yuj kiag pov tseg rau puag tom ib tsob tsawb. Ces kuv hais rau nws tias tsum na, koj yuav dab tsi na? Tsum txhob ua koj rau kuv na, tsam ib ntsis Paj Nyiag los pom. Nws rau kuv tias kuv xav kom Paj Nyiag pom, vim Paj Nyiag twb ua saib tsis taus kuv, Paj Nyiag twb tsis hlub kuv, ces kuv yuav hlub leej twg los tsis ua cas. Kuv hais tias tab sis mas txhob ua li koj rau kuv, koj tsis tso kuv xwb. Ces nws tsis kam tso li, nws txawm muab kuv tuav lub duav khov kho, nws yog niag neeg loj loj thiab. Ces sij hawm no nws cia li nthawv kuv ua lwj ua liam ces kuv tias tsum na has, tsum na has, ces kuv pheej nti na yom. Kuv pheej nti nti ces nws muab kuv nqa kiag rau tom lub hauv paus tsawb. Nws muab kuv nqa kiag rau tod ces nws muab kuv ib kiag rau ntawm uas ib tsob niag tsawb. Ces nws muab kuv ib kiag rau ntawd ces nws txawm cev kiag qhov ncauj los mus nwj kuv lub qhov ncauj. Nws los mus nwj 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 npuav npuav kuv lub qhov ncauj, kev npuav kev zuaj mis, kev npuav kev zuaj mis. Ces sij hawm no ces kuv txawm qw qw, kuv txawm muab nws ntaus ntaus. Ces nws muab kiag nws ob sab tes ntawd coj los mus tuav kuv ob sab tes thiab, muab tuav rau nraum nrab qaum na. Nws muab kiag nws ib sab tes los mus tuav kuv ob sab tes rau ntawm kuv lub nrab qaum. Ces nws muab kiag ib sab tes coj los mus puag kiag kuv lub xub pwg, ces wb sib nwj nyob rau ntawm hauv paus tsawb. Ces kuv cia tsis pom qab ua cas, kuv txawm ntsa kiag. Tsum na has, tsum na has, koj tsis ntshai tsam Paj Nyiag hnov cas na, tsis ntshai tsam Paj Nyiag pom cas na. Ces sij hawm no kuv cia li hais lus yuam kev tag rau nws, ces nws yeej tsis mloog kuv hais li na. Thaum no nws txawm muab kuv nwj tsuag tsuag, cev tes mus zuaj kuv mis tsuag tsuag. Ces nws muab kuv tig xub ntiag kiag rau ntawm niag tsawb, ces kuv mus puag hloov niag tsawb. Sij hawm no kuv hnav daim tiab xwb na yom. Ces nws muab kuv daim tiab yaws ti nkaus saum duav, nws hle hlo kuv lub ris xab lis rau hauv qab. Nws plhws zog nws rab noov coj los mus nkag tsij kiag rau hauv kuv pob tais. Mas tsij kiag tib rab me sov so tom pob tw tuaj ntag, tib rab me loj loj tom pob tw tuaj. Ces thaum no kuj ua rau kuv ntshai tsawv tsawv thiab na. Ces kuv ntsej muag yeej xam ncig lees tsam ib pliag Paj Nyiag los pom. Ces ua cas nws txawm muab kuv txhom, ces nws muab kuv xoom tsuag tsuag tsis nkag li. Nws xoom tsis nkag, nws thiaj li rov qab muab kuv tig hlo xub ntiag. Ces nws muab kuv nrhab ceg kiag rau ntawm uas lub niag hauv paus tsawb. Yog li ntawd nws txawm muab kuv nrhab ceg tau. Nws cev tes mus xuas kiag kuv lub paum ib teg. Kuv lub paum yog ib lub paum plaub ntau ntau. Kuv lub paum tuab tuab, plaub tuab tuab heev, thiab tib lub me o wv muaj muaj kua. Ces nws cev tes xuas kiag, nws hais rau kuv hais tias, ua cas koj qhov khoom es plaub yuav ntau ua luaj, cas koj tsis muab chais? Plaub ntau dhau es lub qhov nyob qhov twg? Thaum no nws hais no rau kuv ces ua rau kuv txaj muag. Kuv txawm xav tias, ua cas niag Hmoob no cia hais no rau kuv nws yeej tsis txaj muag li. Yog li ntawd nws xuas xuas tau ces nws txawm tsij kiag ib tug ntiv tes ploj ntais. Nws tsij tag nrho ces nws txawm thau hlo nws sab tes los. Nws ob sab tes mus tuav kiag kuv ob thooj pob tw. Thaum no nws rov qab muab kiag nws ib sab tes coj los mus tuav nkaus nws rab qau, ces coj mus tsij kiag rau hauv kuv pob tais lawm ntag lauj. Thaum nws muab tsij kiag rau hauv ces nws txawm muab xoom nrov nplij nplij nploj nploj. Ib nyuag pliag ces kuv txawm hnov kiag mob ib teg, teg no ces yog tes nkag lawm ntag. Ces nws pheej hais rau kuv hais tias puas tau nkag, puas tau nkag. Thaum no ces kuv pheej muab nws thawb, kuv pheej thawb nws lub pawj thiab thawb nws ob sab xub pwg ntawd. Kuv thawb ces kuv yeej hais rau nws hais tias tsum na has, tsum na has. Sij hawm no kuv yeej ua ntsej muag tuag tag, kuv yeej ntshai kawg thiab os. Ces nws txawm muab xoom nrov nplij nplij nploj nploj rau hauv tag nrho ces thaum no nws yuav tsum no yog nws xoom ceev ceev tas zog na. Xoom ceev ceev ces kuv hnov mob mob thiab kuj hnov uas zoo zoo nyob thiab. Tab sis zaum no yog zaum thawj teg xwb ces mloog tsis khav na. Mloog tsis khav vim thaum no maj maj ces nws xoom ces teg nkag teg tsis nkag, teg nkag teg tsis nkag os. Yog li ntawd ces kuv txawm tsis tau hnov khav thiab nws muab kuv aim tsuag tsuag tag nrho ces nws tig loo rau sab tod ces nws rub kiag ris rau. Ces kuv qaws kiag kuv daim tiab na. Kuv muab kuv daim tiab npog kiag rau, rub kiag kuv lub xab lis rau ces kuv rov qab ncaj qha los mus zaum tom tsob niag kab tsib tom no. Thaum kuv zaum kiag tsob kab tsib ces nws kho tau ris tag ces nws txawm tig xub ntiag mus rau sab tod lawm. Ces nws txawm mus tshum tshum taub ntoos mus de de cov niag taub ntoos os. Ces ua cas kuv nyuam qhuav los zaum zoj xwb ces thaum no kuv tseem ua ntsej muag puas tag, kuv lub ntsej muag liab ploog. Ces Paj Nyiag twb los lawm. Paj Nyiag ho twb los ces thaum no Paj Nyiag hais rau kuv tias ua cas na cas koj ntsej muag liab ploog xwb. Kuv yog ib tug neeg hais tias yog kuv txaj muag thiab los yog hais tias kuv ua tej yam hais tias txaj muag los yog ntshai no yom, ces kuv lub ntsej muag liab liab tas zog. Ces no ces cov laus hais tias yog yus uas noj ntshav ciaj ces ntsej muag thiaj li liab no na. Tab sis kuv kuj tsis paub tias xyov twb ib yam li cov laus hais los tsis yog thiab. Kuv yeej yog ib tug neeg nyiam nyiam noj ntshav ciaj, tej niag ntshav qaib es lawv muab ua ntshav ciaj los, los yog hais tias tej niag ntshav os tej ntawd kuv kuj nyiam nyiam noj thiab na yom. Ces thaum twg yog kuv ntshai thiab los yog kuv txaj muag ces kuv ntsej muag yeej liab liab heev. Kuv hais rau Paj Nyiag hais tias twb tsis muaj dab tsi. Paj Nyiag los txog ces peb txawm mus khawb qos mab soo na. Peb mus khawb khawb tau ces peb cia li los mus tsev lawm. Los mus tsev ces zaum ntawd kuv txaj muag thiab kuv kuj ntshai ntshai hais tias tsam Paj Nyiag paub es ntshe Paj Nyiag yuav tu siab heev rau kuv. Ib qho los tsam Paj Nyiag coj mus piav rau kuv niam kuv txiv los yog piav rau tej zej zog es ntshe kuv yuav txaj muag heev no na yom. Ces fij ntawd peb los mus txog tsev, twb los mus txog rau hnub vas cas lawm. Yog li ntawd Paj Nyiag wb thiaj li tau rov qab tuaj mus xaws tshuab dua. Wb tuaj mus xaws tshuab dua ces zaum no Paj Nyiag tus hluas nraug ntawd ces tuaj pw ib hmos xwb ces nws mus tsev ua ntej lawm na. Ces tom qab ntawd Paj Nyiag wb mam li mus ko taw mus. Paj Nyiag wb mus ces Paj Nyiag txawm hais rau kuv tias, Kuv niag hluas nraug ntawd, kuv muab xav xav cas nws ruam luaj tiag. Kuv tias, Ua cas ho hais koj rau nws? Paj Nyiag hais tias, Ruam thiab. Kawg hais tias yus twb tsis nyiam nws na yom, es yus yuav muab nws tso yus tsis zoo tso, yus twb tham Hmoob Meskas rau nws ntsia kiag, tham rau nws mloog kiag los nws yeej ua siab ntev rau yus. Es tej tug ntawd yog hlub yus tiag los yog ruam? Ces kuv txawm hais rau Paj Nyiag hais tias, Tej zaum nws yeej nyiam thiab nws yeej hlub koj tiag thiab nws thiaj li ua koj. Ces kuv hais rau Paj Nyiag hais tias, Yog ntawd koj tsis nyiam los? Paj Nyiag hais rau kuv tias, Thaum ntej kuv kuj nyiam thiab, kuv yeej nyiam nws thiab mas kuv thiaj tham nws thaum xub ntej. Tab sis mas ua cas wb sib sib tham kuv saib nws zoo niag neeg qias qias dub los kuv thiaj li xav tias kav liam. Ces wb tuaj mus ces nws yeej tham tham no thiab na yom. Yog li ntawd wb txawm mus txog rau nram wb lub hab nrad na yom. Tau ob hnub xwb ces nws tus hluas nraug rov qab tuaj nrog nws nyob dua. Tuaj nrog nws nyob ces tej thaum nyob nyob ces xov tooj nrov ces nws yeej sawv tsees mus tham tom tej pem tej lawm. Yog li ntawd nws tus hluas nraug ntawd thiaj rov qab muab kuv ais ib teg nyob rau hauv hab. Tab sis mas nws coj kuv mus ais nyob rau tom uas tsev mov. Thaum no ces ua cas Paj Nyiag cia li sawv mus tham xov tooj lawm. Nws saib saib Paj Nyiag mus tham xov tooj ces Paj Nyiag mus deb deb rau tod. Yog li ntawd nws txawm tsawv nkaus kuv tes ces nws hais rau kuv tias, Los tom no kuv ua dab tsi koj? Tias, Tsum na, koj yuav cab kuv mus ua dab tsi na? Ces nws cab kuv wb mus txog ntua rau tom uas chav ua zaub ua mov. Mus txog rau tod ces nws txawm muab kuv nwj kiag. Nws muab kuv nwj kiag, muab kuv npuav qhov ncauj kiag ntag. Wb sib npuav qhov ncauj nrov nplij nplij nploj nploj rau ntawd ntag lauj. Thaum uas wb sib npuav qhov ncauj tag nrho nws cev tes los mus xuas kuv mis. Nws xuas kuv mis mas nws txawb zuaj mis no. Mas nws hais rau kuv hais tias, Ua cas koj lub mis yuav loj ua luaj? Kuv nyiam koj tshaj plaws. Kuv tias, Tsum na, koj thiab Paj Nyiag tus hluas nraug lawv txhob koj rau kuv tsam Paj Nyiag los pom. Nws hais rau kuv tias, Paj Nyiag los pom los yeej tsis ua cas vim kuv nyiam koj lawm. Yog hais tias koj tsis tau muaj hluas nraug tiag tiag thiab ces cia kuv ua koj tus hluas nraug. Thaum no nws hais no rau kuv na, ces nws txawm cev tes los mus zuaj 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 kuv mis ntag. Tag nrho ntawd ces nws rov qab muab kuv daim tiab yaws kiag ces nws muab kuv ais tom pob tw tuaj. Nws tsij kiag nws rab qau rau hauv. Thaum no kuv tseem txaj txaj muag thiab ces kuv yeej tsis tau ntsia nws rab qau xyov tib rab zoo li cas. Tab sis kuv hnov thaum nws muab tsij rau hauv ces zoo tib rab niag kub lug sov so, ho tib rab me tawv tawv thiab. Ces ua cas nws ci teb tshum teg nias nram no mus nkag nplho rau pem lawm. Ces thaum no kuj mob kiag ib teg thiab na. Mob kiag ib teg thiab ces kuv txawm ntsaj kiag. Ua, ces nws hais rau kuv tias mob los, ces kuv thab niam teb nws. Thaum no nws tsij nkag nplho ces nws txawm tuav kiag kuv qhov duav nqias. Nws tuav kiag kuv lub duav nqias xoom ntag, muab kuv xoom ceev ceev. Sij hawm no nws cev tes los mus zuaj kiag kuv ob lub mis. Nws muab kuv ais nrov pob tw tuaj tab sis kuv yog tus neeg me ais, Ho nws yog tus neeg loj loj siab siab tes ntev ntev na yom. Nws txawm xoom nrov nplij nplij nploj nploj nram no thiab ntag. Ho nws ob sab tes ces ntev ntev mus rub kuv ob lub mis, kev rub kev zuaj kev rub kev zuaj. Ces kuv ob sab tes ces mus tuav uas niag phab ntsa ntawd, mas nws muab kuv aim ceev ceev tas zog ces ib nyuag pliag thaum nws cov kua yuav los, kuv hnov tias nws muab kuv xoom ceev ceev xoom ceev ceev ua cas yuav mus zoo nyob ua luaj. Es cas nws yuav mus txawj ua ua luaj li lauj? Ces nws txawm muab kuv ua tsuag tsuag muab ua tsuag tsuag. Thaum no ces nws txog siav qhi thiab nws ua pa hlob pa yau pa hlob pa yau lawm ntag na. Nws muab kuv aim tag nrho ces nws tso kiag nws cov kua rau hauv kuv pob tais tag nrho. Ces thaum no nws mam tau hlo nws rab qau tawm plaws ces nws muab tsij kiag rau hauv ris lawm. Nws swb kiag ris rau ces nws ua txuj los mus ncig ncig tom no, ncig ncig mus xauj xauj Paj Nyiag, Paj Nyiag kuj tseem tham xov tooj li qub. Ces kuv mam li kho thiab, thaum no kuv kho tag ces kuv nkag rau hauv txaj lawm. Nws mus xauj xauj Paj Nyiag tsis tau los ces nws los nyob ntawm qhov rooj txaj. Nws hais rau kuv tias koj chim los? Kuv thab niam teb nws kuv tias koj mas ntxim ntxub tshaj. Nws hais rau kuv tias txhob chim rau kuv na, twb yog kuv hlub koj xwb kuv thiaj ua no rau koj. Kuv hais tias koj twb muaj Paj Nyiag lawm koj los muab kuv ua no dab tsi? Nws rau kuv tias koj sim saib Paj Nyiag seb, Paj Nyiag yog ib tug neeg siab coob coob heev. Es kuv twb tuaj nrog Paj Nyiag nyob los Paj Nyiag haj tseem mus nrog lwm tus tham thiab. Es koj xav hais tias kuv puas tsim nyog tham lawm? Qhov kuv ua li no twb vim yog kuv hlub koj ntag. Nws los hais lus muaj muaj siab rau kuv thiab ces kuv txawm xav hais tias tej zaum nws yuav hlub kuv tiag. Tej zaum nws thiab kuv wb yog daim ntawv sib hlub daim ntawv txij nkawm lawm. Ces nws txawm los nyob ntawm qhov rooj nrog kuv tham. Nws hais rau kuv hais tias koj tsis tau muaj tug thiab ces cia wb los pib txoj kev nkauj nraug yom. Kuv hais rau nws hais tias koj twb xub tham Paj Nyiag lawm, tsam ib pliag Paj Nyiag paub hais tias wb sib tham thiab ces Paj Nyiag ho yuav tu siab. Nws hais rau kuv hais tias kom wb nyiag sib tham. Wb nyiag sib tham mus es lwm hnub sib tham zoo zoo ces wb cia sib yuav kiag xwb, es nws mam li muab Paj Nyiag tso. Kuv hais tias kuv tsis ntseeg nws yeej tso tsis tau. Nws hais tias yog kuv tsis ntseeg ces nws mam hais kiag lo lus tso rau kuv hnov. Ces kuv kuj xav tias nws lam dag xwb thiab ua cas ib pliag Paj Nyiag los txog ces nws txawm hais rau Paj Nyiag hais tias koj muaj muaj hluas nraug lawm thiab ces cia wb txhob sib tham lawm. Paj Nyiag hais rau nws hais tias ua cas koj yuav hais lus dag luaj na? Nws tias tiag tiag hos, kuv tham koj los tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm, kuv tuaj zov koj tab sis mas koj ho mus nrog lwm tus tham lawm. Ces ntawm wb txoj kev sib hlub ces cia muab tso tseg txij li no xwb. Ces Paj Nyiag hais rau nws hais tias thov txim, qhov uas Paj Nyiag ua dhau zog lawm txij no mus Paj Nyiag mam li hloov. Los thaum no nws hais rau Paj Nyiag hais tias kuv twb ua koj los tau ntev no lawm tab sis koj twb tsis hloov. Ces kuv xav hais tias cia kav liam. Ces thaum no nws hais no tag ces nws cia li mus lawm. Ces Paj Nyiag los hauv txaj ces Paj Nyiag hais rau kuv tias ua, ua cas kuv niag hluas nraug es kuv xav tsis txog hais tias nws yuav ua no rau kuv. Es ua cas nws cia li hais no rau kuv, nws cia li muab kuv tso lawm tiag. Kuv hais tias koj twb tsis nyiam thiab ces kav liam mas. Paj Nyiag hais tias ub, lam hais li ntawd xwb os, tab sis thaum nws tso yus tiag tiag lawm, es kuj hnov tau hais tias mob mob siab thiab. Nws ua zoo zoo rau kuv. Kuv twb tsis nyiam nws los nws niam tuaj ua zaj ua ntxeev nyob zov kuv, es nws muab kuv tso tseg lawm ces zoo kuv nco nco nws thiab. Tab sis mas Paj Nyiag nkawd yeej muaj txoj kev niam txiv thiab, yeej muaj txoj kev sib daj sib deev sib aim thiab. Ces Paj Nyiag lam hais tias Paj Nyiag tsis nyiam xwb los kuv yeej paub tias Paj Nyiag nyiam nyiam heev. Tab sis mas Paj Nyiag lam muab qhov ntawd coj los keb xwb. Ces ua cas txij ntawd ces Paj Nyiag thiab Paj Nyiag tus nraug nkawd yeej tseem sib tham tab sis mas nkawd sib tham ua dog ua dig xwb. Ces Paj Nyiag tus Hmoob no nws ho tau kuv tus lej xov tooj na, ces nws thiaj los tham kuv. Tham kuv ces thaum no thiaj nyiag sib tham thiab thaum no kuv yeej muab kuv cev rau nws lawm. Ces kuv yeej nyiam kuv yeej txaus siab lawm thiab. Ces wb txawm cia sib tham sib tham lauj, zaum no ces wb sib teem tuaj mus sib ntsib ces nws thiaj muab kuv aim nyob rau tom ntug kev. Wb sib teem mus sib cuag nram qab zog na yom. Mus txog rau nrad ces nws cia muab kuv rub ceev rau nram hav. Ces nws cia mus lob tsuag tsuag tau uas ob peb tsuag nroj. Ces nws coj los mus pua kiag rau hauv ces nws hais rau kuv hais tias tsuag tsuag kuv nco nco koj li. Kuv tias tsum na, koj tsis ntshai tsam neeg tuaj pom los cas? Nws hais rau kuv tias tsis ntshai li, Nag tuaj pom ces wb sib yuav xwb, li cas los kuv yeej yuav koj. Kuv tias yog ntawd ces wb sib yuav mus mam ua. Nws hais rau kuv hais tias ua kiag thiab, sib yuav mus los yeej yuav ua thiab. Tab sis mas tam sim no qau tawv dhau nyob tsis taus li lawm. Ces kuv ntsia kiag nws lub ris ces tib lub ris su phoob. Ces thaum wb twb los sib tham no lawm ces nws kom kuv pw ces kuv pw nrhab ceg kuv rau nws. Ces nws sawv na, nws sawv ces kuv mam li pom nws rab qau. Nws swb kiag nws kab niag xib pij ntawm ces nws thau hlo nws rab qau tawm los. Tib rab niag qau loj loj, tib rab niag qau ntev ntev, tib rab me pam tag lawm dub nciab xwb ntag, taub hau qau mas loj tsis loj. Ces thaum no nws thau kiag tau ces nws muab nws sab tes mus hlob kiag ob teg. Yog li ntawd thaum no ces nws hais rau kuv tias nrhab ceg. Kuv thiaj li nrhab ceg kiag ces nws los mus zaum ntua ntag na. Zaum ntua ces nws los mus zaum kiag saum kuv plab. Ces nws cev tes los mus noj kiag los mus zuaj kiag kuv ob lub mis. Nws hais rau kuv hais tias tsij kuv rab qau kom nkag hauv koj lub paum. Puas tau nkag na? Kuv hais tias es koj nim tsis paub tias nkag tsis nkag ntag. Nws hais rau kuv tias kuv tsis paub na, tsij tiag tiag kom nkag. Ces nws pheej yuav kom kuv mus tuav nws rab qau xwb no yom, tuav nws rab qau tsij rau hauv kuv lub paum. Ces nws txawm ua ua kuv thiaj li cev tes mus tuav nkaus nws rab qau ces ua cas rab qau loj ua luaj. Kuv mus tuav ces puv nkaus kuv sab tes ntag na. Puv nkaus kuv sab tes ntag ces thaum no kuv tuav ces kuv muab tsij kiag rau kuv lub qhov paum. Ces nws txawm xoom nws tshwm kiag los mus ces nkag nplho. Thaum no ces kuv lub suab ntsaj tawm plaws. Kuv lub suab ntsaj tawm plaws ces wb cia li mus sib av nyob rau nram qab zog nram ntug kev nrad. Ces nws txawm muab kuv tshov rau ntawd ntag. Thaum no mas ua nroj co mos nyoos. Kuv ntsia nws lub ntsej muag ces nws qi muag nti. Nws qi muag nti zawm kiag qhov ncauj. Tab sis thaum no yus nyiam nyiam nws los na yom, txawm nws yuav hnyav li cas los ua cas zoo, nws zoo nraug tag li, ua thaj twg los nws yeej zoo nraug. Ib yam luag tej hais tus yus nyiam lawm ces tso quav xwb los yeej zoo nraug. Luag tej ntsia phem phem tab sis yus ntsia yam nws ua ntawd yog yam zoo tshaj plaws, thiab yam uas ntxim hlub tshaj plaws rau yus na. Ces thaum no nws tib tug me qi muag nti, nws muab kuv aim ceev ceev. Kuv ntsia rau saum uas cov ntsis ntoo ces ntsis ntoo ces tshee mos nyoos, ntsis ntoo ces kiv lees xwb ntag. Mas nws yog ib tug txiv neej rab qau loj loj thiab rab qau ntev ntev. Nws haj tseem muaj muaj zog, nws siv tag nrho nws lub zog los mus aim kuv thiab. Mas ntuj, ua cas muaj ceem thiab zoo nyob ua luaj. Thaum no kuv ces taub hau ces pov rau rhees rau ub rau no lawm xwb ntag. Nws muab kuv aim tsuag tsuag tag nrho tej no. Ces thaum no wb sawv na, wb sawv ces wb txawm los mus sib tham. Wb los mus sib tham ces nws kuv tias kom los pem tsev, tab sis mas ho ntshai ntshai cas ib ntsis Paj Nyiag pom thiab ces wb txawm mus nyiag sib tham rau nrad xwb. Ces zaum no nws tuaj muab kuv aim tag lawm los mus rau zaum tom qab, ces nws rov qab tuaj, ces wb rov qab mus sib ntsib nyob rau thaj chaw qub. Mus txog rau nrad nws rov qab muab kuv aim rau nrad dua thiab. Tab sis zaum no nws muab kuv tiag rau ntawm uas tsob niag ntoo. Nws muab kuv tiag rau ntawd ces nws txawm muab kuv aim, nws muab kuv xoom tom pob tw tuaj. Ces ua cas nws txawm muab kuv xoom ces zoo zoo nyob ces nws hais rau kuv tias kom uas sib sib chom pob tw, es nyom lub duav mas thiaj zoo nyob thiab thiaj nkag tob. Mas ntuj, ua cas tus txiv neej ntawm no nws thiaj li txawj qhia yus sib ua tiag tiag. Nws txawj txawj qhia yus sib ua thiab nws txawj txawj ua mas zoo zoo nyob heev. Ces kuv cia tso nws tseg tsis tau. Tso nws tseg tsis tau ces nws hu kuv thaum twg ces kuv yeej tawm mus cuag nws thaum ntawd. Tej hmo kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob nws tuaj tsaus ntuj ces nws yeej nkag los mus nrog kuv pw tom txaj. Ces kuv yeej cia nws aim kuv ib hmos ib hmos yuav kaj ntug ces nws mam li mus tsev. Thiab nws tuaj ces kuv yeej qhib qhov rais rau nws tau mus li. Ces ua cas txawm ua thiab ua. Sij hawm no kuv hais rau nws hais tias kom wb sib yuav. Nws hais rau kuv hais tias tos lub hlis tom ntej tso. Kuv tos tos txog lub hlis tom ntej los nws hais rau kuv hais tias tos lub hlis tom ntej thiab es niam thiab txiv lawv hais li ntawd lawv tseem npaj tsis tau tau. Ces txawm tos ib hlis dhau ib hlis. Tom qab ntawd nws cia hais rau kuv hais tias tos noj peb caug rau yom. Muab xav xav lawm ces yus los laus lawm, tab sis mas yeej tseem xav ua hluas kawg. Tsam ib ntsis yuav poj niam ces tag nrho tiam no lawm es tsis tau ua hluas. Ces cia lub paj tsiab 30 xyoo no ces wb pom pob ua si ib xyoos tso. Thaum tom qab lub paj tsiab 30 lawm wb mam li sib yuav. Nws hais no rau kuv ces kuv kuj hais tias ua li ntawd los tau thiab. Tsuav nws tsis dag kuv es li cas los nws yeej yuav yuav kuv xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias nws yeej tsis dag kuv. Wb txawm sib aim sib aim ua cas kuv cia muaj nws ib qho me nyuam lawm. Ces sij hawm no kuv zoo zoo siab na. Kuv zoo siab ces kuv xav tias ntshe nws zoo siab yam kuv thiab ces nws tuaj ces kuv txawm qhia nws. Kuv qhia nws ces ua cas kuv qhia nws tag nrho nws ntsej muag es dub nciab rau kuv. Nws ua tib lub ntsej muag ntshaus ntsho xwb ces nws hais rau kuv tias tiag los dag. Kuv tias tiag tiag mas, seb koj yuav yuav kuv los tsis yuav. Li cas los kuv yeej yuav koj xwb na, vim koj muab kuv ua muaj me nyuam lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias ntawm koj kuv yeej yuav yuav xwb. Kuv yeej yuav yuav xwb tab sis mas yog li ntawd ces tos kuv mus hais cov laus tso. Ces kuv txawm tias ua li los ua li thiab no na yom. Ces kuv txawm muab nws tso mus lawm. Thaum kuv muab nws tso mus ces kuv tos hnub dhau hnub los ua cas nws hais tias tag kis tag kis. Twb los mus tau li 10 hnub lawm. Ces ua cas kuv cia hu xov tooj tsis tau rau nws kiag li lawm. Hu npaum cas los hu tsis tau, hu npaum cas los hu tsis tau. Ces sij hawm no qhov niag me nyuam tseem me thiab yuav ua cas. Kuj khuv xim nws thiab xav tias yuav qhia yus niam yus txiv lawv es kom lawv tos es kom nws tuaj yuav kuv es kom wb tau sib yuav. Tab sis tsam ib pliag nws tuaj nws ho tsis yuav yus thiab ces yus ho yuav puas koob puas npe. Es yog yus ho muab qhov me nyuam ntau los tsam ib pliag nws ho xav yuav yus thiab no na. Ces kuv txawm nyob thiab nyob, kuv qhov niag me nyuam no twb los muaj li ib hlis ntau, ces tab tom txog qhov kuv qog qog qav ntag. Ces zoo li kuv niam lawv yuav paub tiag. Thaum no ces kuv yeej hais tias kuv mob mob ces kuv tsis mus teb lawm. Ces sij hawm kuv hnov zaub hnov mov tsw ces kuv yeej yuav ntuav tab sis kuv ua tiag ua. Tsam ib pliag kuv niam thiab kuv txiv lawv paub no na. Ces thaum no saib zoj ub tsis tau li lawm, kav liam ua ib siab muab qhov niag me nyuam no ntaus kiag tawm pov tseg xwb. Ces kuv thiaj li mus yuav tshuaj coj los mus noj ces qhov niag ntawd cia li tawm mus lawm. Ces niag hluas nraug ntawm no nws cia li khiav kuv mus ntsiag to. Suav txij thaum ntawd los ces cia li nug tsis tau nws moo li lawm. Twb tom qab ntawd kuv tus txiv nws tuaj nrhiav tau kuv, wb sib tham wb kuj sib nkag siab thiab ces kuv thiaj tau mus yuav kuv tus txiv lawm. Tab sis kuv tus txiv kuv yuav kiag ces nws yog yawg nrauj na. Nws yog yawg nrauj, nws twb muaj ob tug me nyuam lawm tab sis mas wb sib yuav tau nws kuj hlub kuv heev, thiab nws kuj txawj txawj hlub kuv ua rau kuv tsis ntshaw leej twg. Twb tom qab ntawd kuv mam li hnov hais tias kuv niag hluas nraug ntawd nws ntshai yuav kuv, nws khiav mus ua zog puag nram qab teb. Nws mus ua zog puag nrad, nws tau mus deev lawv ib tug ntxhais nrad muaj me nyuam, es nws tseem mag nplua yog li 20 tawm lab thiab. Thaum no kuv thiaj xav hais tias kav liam ua ib siab. Yus twb tau yus tus txiv zoo zoo lawm ces ua ib siab hlub nws, txhob muab nco lawm vim nws yog niag neeg li liam. Nws lam dag yus lub cev siv ua si xwb, nws yeej tsis hlub yus tiag. Ces sij hawm no kuv thiaj li los mus yuav kuv tus txiv, wb thiaj li ua lub neej tsheej ib cuab ib yig lawm. Yog li tos kuv ho muab kuv txoj neej neeg no coj los mus tham thiab los, twb vim yog nws yog thawj thawj tug qhib kuv tom teb kab tsib es zoo zoo nyob heev, es kuv thiaj muab nws nco los txog rau tam sim no kiag. Kuv thiaj xav hais tias cia kuv muab tham ua dab neeg dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Vim peb ua neeg nyob no, ib leeg yeej muaj ib txoj dab neeg, ib leeg yeej muaj ib txoj neej neeg. Es zoo zoo tsis tham qhia rau leej twg, tab sis hnub no kuv muab kuv txoj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Es yog li txoj no kuv muab tham xaus tso tseg txij li no xwb. Niam tij da dej liab qab, kwv pom niam tij mis loj loj, kwv qau tawv tawv thiaj li ais niam tij. Ces kuv niam tij thiab tij laug nkawd thiaj li tau tso nkawd tus me nyuam rau kuv niam thiab kuv txiv zov pem tsev no. Niam tij thiab tij laug peb thiaj li tau mus tua nroj nyob rau nram uas teb na. Mas nyob rau teb chaws chaw qis ces sov sov tas zog. Ces peb txawm mus tua tua nroj ces twb tav su lawm. Yog li ntawd ces peb txawm los hle cov niag ris tsho uas peb tus tua nroj ntawd cia es hnav cov tshiab yuav noj su. Noj su tag tshav kub kub ces peb yeej so txog li 1 moos peb mam rov qab mus ua hauj lwm dua na. Ces lub sij hawm ntawd ces niam tij kuj los ua su rau peb noj tag ces niam tij txawm txiav sov dhau lawm. Yog li ntawd peb txawm pua chaw pw ntag. Thaum no peb nyuam qhuav mus teb thawj xyoo xwb ces peb tsis tau muaj tsev yom, yeej tsis tau ua tsev li. Yog li ntawd txawm muaj ib tsob niag uas ntoo qaub, hauv paus ntoo qaub loj loj nyob ntawd ces nws tab tom tuaj cov ntsuag qaub ces peb mus zaum peb mus pw nyob rau hauv lub hauv paus ntoo qaub hauv na. Saud ces yeej muaj muaj ntoo na yom, ces yeej ua tib koog niag ntoo tsaus tsaus. Yog li ntawd peb txawm mus pw nyob rau hauv ces thaum no niam tij txawm hle niam tij lub niag tsho ces niam tij hnav niag tsho khiab mis xwb. Mas niam tij yeej hnav ib lub tshooj saum toj thiab tab sis mas niam tij pheej muab daws khaws ntawm xub ntiag na. Ces niam tij hais tias, Ub, sov dhau lawm ces tsis nco qab txaj muag rau nej li na. Ua cas teb chaws no yuav mus sov tag npaum li, yuav ua cas ua teb pob kws dhau ib xyoos lauj? Ces kuv niag tij laug txawm hais rau niam tij hais tias, Ntuj, ua cas tav no yuav tsis txaj muag li? Cas tsis yog thaum hluas nkauj yom, thaum hluas nkauj mas luag tej ib nyuag chwv xwb mas niam dub nciab, thiab thaum hluas nkauj mas nim ze ze zais npog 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 es twb tsis pub luag tej kov, twb tsis pub luag tej pom kiag. Tam sim no mas ua mis cuab lug yeej tsis nco qab txaj muag rau leej twg li thiab. Ces kuv niag niam tij no yog niag niam tij uas kheev kheev luag, niag niam tij kheev kheev tham. Ces nws txawm luag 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 tag ces nws hais tias, Ntuj, tav no txaj muag li cas na? Me nyuam niaj hnub niaj hnub noj mis nrwg tag no yuav txaj muag rau leej twg? Ces zaum no yog thawj thawj zaug kuv pom niam tij ob lub mis dawb paug. Tab sis mas kuv yeej tsis tau luag ntsia li, tej thaum ces nyob nyob ces ua tav muag ntsia ib nyuag lwm. Mas sij hawm no yus nyuam qhuav tiav hluas nraug thiab ib tug hluas nkauj los yus yeej tsis tau tham. Tab sis yus tab tom txog qhov hais tias qau tawv tawv heev. Yus pw ib tag hmo hnov los ces yus ris yeej ntub tag. Ho txhua txhua hmo kuv yeej npau suav nrog hluas nkauj pw tas mus li. Nrog hluas nkauj nrog poj niam pw mas ke zuaj mis ke aim, ke zuaj mis ke aim. Ces thaum yus hnov los txog yus lub ris yeej ntub tag li na yom. Thaum ntej ces yus kuj tsis nkag siab hais tias yog ua cas. Tom qab ntawd yus kuj nkag siab hais tias yog yus npau suav li ntawd, es yus rab noos tawv tawv es los kua xwb. Yog li nyob rau thaum no kuv pom niam tij ob lub mis ces dawb dawb tas zog ces kuv rab me noov yeej tawv tawv lawm, thiab zoo li kuv lub siab yeej ua ywj fab ywj fwj yeej pw tsis tsaug zog. Ces peb txawm nyob nyob ces lub hnub qaij nroos, ces thaum no kuv tus tij laug hais tias, tsis tshua tshav kub lawm ces peb mus, peb rov qab mus tua nroj dua. Tua tsuag tsuag es tsam tag kis peb tua tsis tag. Tua tsuag tsuag hmo no kom tag kis peb tua kom tag ntxov peb thiaj tau mus tsev ntxov. Ces peb sawv daws thiaj li rau rov qab mus tua nroj dua. Peb mus tua tua ces twb tsaus ntuj ntawd ces peb txawm los mus da dej. Peb los mus da dej ces ntawm uas peb thaj niag teb ntawd tom ntug teb ces nws kuj muaj ib niag dej na yom. Nws kuj muaj ib niag dej uas loj tsawv thiab ces peb txawm mus da dej nyob rau sab tod. Ces peb mus ces thaum no niam tij hnav kiag lub niag ris txij hauv caug. Yog li ntawd ces niam tij txawm nqis kiag rau hauv tus dej ces niam tij hle tsuag tsuag niam tij lub tsho, hle tsuag tsuag lub tsho khiab mis thiab lub tsho saum toj coj los mus zawv. Ces ua cas niam tij cia tsis txaj muag li. Niam tij cia li tsis hnav tiab da dej, mis cia li dawb paug dai vias rau ntawd. Ces niam tij luag luag, niam tij ntsia ntsia tij laug thiab niam tij ntsia ntsia kuv. Ces niam tij txawm hais tias tam sim no ces tsis nco qab txaj muag li lawm. Laus lawm thiab twb muaj me nyuam pub pub me nyuam mis li cas los peb yeej pom niam tij mis tag lawm. Es kav liam sov dhau lawm ces da dej li ntawd xwb es thiaj li xab npais no na. Niam tij ntxhua tsuag khaub ncaws tag ces thaum no niam tij txawm da dej. Niam tij ke da dej ke los txhuam niam tij ob lub mis mas ob lub mis loj loj dawb paug. Mas niam tij pheej los mus txhuam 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 niam tij ob lub mis tag nrho ces niam tij nrhab loo ceg. Niam tij cev loo tes mus txhuam niam tij lub pob tais ntag. Ces sij hawm no kuv txawm ntsia ntsia niam tij da dej ces kuv nyob tsis taus li los kuv rab noos tawv tawv heev. Ua cas niam tij ob lub mis yuav loj ua luaj thiab cas niam tij yuav mus txhuam pob tais haib ua luaj. Ces kuv txawm hais rau kuv tij laug nkawd hais tias nkawd da ua ntej, es kuv mus plob zoj tom hav zoov rau. Kuv txawm ncaj qha rau puag nram qab teb na yom. Mus txog rau ntawd ces kuj muaj ib lub niag uas me nyuam kwj ha ua vos hav tsawv ces kuv txawm nqis rau hauv tus kwj ha. Sij hawm no ces kuv rab qau tawv tawv tas zog ces kuv txawm mus hlob hlob kuv rab qau. Kuv ke hlob kuv rab qau, kuv ke xam ncig lees seb puas muaj neeg tuaj. Thaum no kuv xav zoj hais tias ua cas niam tij mis loj ua luaj. Yuav yog hnub twg hmo twg es kuv thiaj li mam tham tau ib tug hluas nkauj es kuv thiaj li tau zuaj mis. Sij hawm no ntshaw poj niam ob lub mis thiab ntshaw poj niam lub paum mas ntshaw tiag tiag li na. Kawg hais tias yus mus kawm ntawv na yom, tsawg tus poj niam tsawg tus ntxhais tuaj los yus ob lub qhov muag yeej rau ntua rau nws ob lub mis thiab nws lub me pob tais xwb. Ces kuv txawm mus hlob hlob kuv rab noov zoo siab ces kuv mam li los. Kuv los txog ces kuv niam tij thiab tij laug nkawd twb da dej tag, niam tij twb hnav ris tsho tag. Ces tij laug nkawd hais tias cas koj mus ntev luaj koj mam lawv qab na? Kuv tias aw. Ces sij hawm no nkawd thiaj li los mus lawm. Nkawd los mus ces kuv mam li los mus da dej, sij hawm no ces kuv rab qau tawv tawv heev. Ces kuv yeej tsis xav kom uas nkawd pom kuv da dej na yom, tsam nkawd pom kuv rab qau tawv tawv ces kuv txaj muag. Ces nkawd twb los mus los ces kuv mam li los da dej, kuv da dej tag ces kuv mam li lawv qab mus. Kuv lawv qab los tsev ces niam tij ua hmo peb noj tag ces peb txawm pw, ho niam tij pw nyob rau tom ntug, ho kuv tus tij laug pw nyob rau hauv nruab nrab, kuv pw nyob rau sab tom ntug thiab. Ces kuv niam tij thiab tij laug nkawd mas nkawd yeej sib hlub mas, nkawd yeej tham tham txog txoj kev sib hlub mas nkawd yeej tsis nco qab txaj muag rau yus li, thiab nkawd yeej tsis nco hais tias tsam yus muaj qhua hmub xwm li cas no na. Ces niam tij txawm hais rau tij laug tias, Ub yom, nco thaum ib hluas xwb cas tam sim no nej tsis haib yam thaum nej hluas lawm. Nej ces thaum hluas nej lam ua haib haib kom peb nyiam nej, kom peb kam yuav nej xwb, peb tau kiag nej ces nej ces paub leg lawm xwb, nej tsis haib lawm. Ces kuv niag tij laug txawm hais tias, Ab, tseem haib li qub ne, tseem haib li qub tab sis mas ntshe niaj hmo pw ua ke lawm xwb, ntshe koj dhuav kuv lawm xwb os. Ces niag peb sib tham sib tham no ces ib pliag niam tij luag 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 ces niam tij hais tias, Tsuav, txhob tham tham tej no, cas tsis nco qab txaj muag rau kwv li. Tsam ib pliag kwv xav tias, Ub, cas niag niam tij thiab niag tij laug no thaum ib hluas xwb ua luaj. Ces niam tij hais no tag ces peb txawm pw zoo zoo lawm xwb. Hmo ntawd ces kuv txawm xav ib hmos kuv pw tsis tsaug zog li. Hmo no los kuv rov qab npau suav tau nrog hluas nkauj pw, es kuv rab noov tawv tawv heev ces hnov los txog ces kuv lub ris xab li ntub tag. Yog li nyob rau lub xyoo no los kuv kuj loj hlob tiav kiag ib tug me nyuam hluas nraug lawm. Ces peb txawm tua tua nroj pob kws tag peb rov qab mus tsev. Peb mus tsev tau li xya hnub xwb. Yog li ntawd thaum no ces peb thiaj li tau rov qab tuaj mus cog pob kws. Peb tuaj mus cog pob kws ces peb yeej tuaj mus vas xaum vas thiv xwb na yom. Ces peb kuj tuaj mus cog tau ob hnub ces teb los kuj tsis qig qhov twg li thiab. Yog li ntawd peb thiaj li tau rov qab los mus tsev. Ces sij hawm ntawd kuv tus niam tij los kuj ua ib tug xib fwb qhia ntawv, kuv tus tij laug los kuj ua ib tug xib fwb qhia ntawv. Ces nkawd thiaj li tau thov nkawd ob co nas hias tuaj mus nrog peb cog pob kws. Ces hnub ntawd kuv niam tij nkawd rau kuv hais tias, Hnub no koj qhab ib hnub na, wb yuav coj me nyuam nas hias mus cog pob kws thiab koj nrog wb mus, es thiaj li tau pab mus nqa dej rau cov me nyuam nas hias haus, thiab pab mus ua su, pab mus ev tej khoom no. Ces kuv thiaj tias qhab los tau kawg. Hnub ntawd kuv thiaj li tau qhab nrog niam tij thiab tij laug nkawd mus cog pob kws. Ces hnub ntawd me nyuam nas hias peb kuj mus cog li ib hnub ntawd ces peb kuj cog tag na. Cog tag lawm ces thiaj rov qab los tsev. Yog li lub sij hawm txawm dhau los mus txog kiag rau thaum uas cov niag pob kws nws twb rau rau taws qaib lawm. Ces hnub ntawd yog hnub vas xuv, kuv niam tij hais rau kuv hais tias kom kuv lawb ntawv ces kuv caij tsheb tuaj mus saib tej pob kws nyob rau nram teb, es seb cov pob kws nws puas sem li cas nws tuaj puas txhij, thiab seb nas puas hlib pob kws. Yog hais tias nas pheej hlib pob kws thiab pob kws tuaj tsis txhij ces vas xaum vas thiv no peb yuav tau mus ntxiv. Yog li ntawd kuv thiaj tias ua li ces kuv txawm lawb ntawv, hnub no yog hnub vas xuv ces tos tsaus ntuj ntawd peb tus xib fwb nws ho tsis tuaj lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus saib teb pob kws. Kuv mus saib teb pob kws los txog ces niam tij nkawd nug kuv kuj hais tias, Zoo li uas nas pheej hlib hlib tom tej ntug thiab pob kws tuaj tsis zoo. Yog li nyob rau tag kis sawv ntxov ces niam tij thiab tij laug peb thiaj sawv ntxov ntxov mus na. Peb yeej muaj ib niag tsheb Hyundai thiab ces peb txawm caij peb niag tsheb ntawd mus ces peb yeej thauj pam thauj lev mus pw. Ces hmo no sov sov thiab ces peb los pw ces niam tij txawm liab qab pw na. Niam tij hnav lub niag ris txij pob hauv caug ho ya saud ces niam tij yeej tsis hnav ris tsho, hnav lub niag tsho khiab mis xwb. Ces niam tij yog tug neeg mis loj loj thiab mis yeej o w. Ob lub mis mas dawb paug xwb ces peb txawm los mus pw ces niam tij pw nyob rau sab tod. Pw pw ces thaum no ces kuv pw tsis taus kiag. Ua cas niam tij yuav hnav li ntawd pw es ua cas kuv rab noos yuav tawv ua luaj es kuv pw tsis taus kiag. Pw pw ces ib nyuag pliag kuv dim dim zis ces kuv txawm los mus tso zis. Kuv los mus tso zis tag ces kuv txawm rov qab los pw, kuv ntsia niam tij los niam tij mis yeej dawb paug rau ntawd. Mas sij hawm no niam tij thiab tij laug peb twb tsis tau tsaug zog no yom, ces peb pheej tseem pw ces niam tij thiab tij laug nkawd ob tug pheej txawm sib tham sib tham. Kuv txawm los mus pw ces kuv txawm tig rau tom ib sab, kuv thiaj xav tias ua cas niam tij mis yuav loj ua luaj. Ces pw hmo ntawd kuv cia li npau suav hais tias kuv los muab niam tij aim es zoo zoo nyob thiab kuv tau cev tes xuas kiag niam tij ob lub mis. Ces txawm twb dhau li ntawd los mus ua cas kuv cia li tswj tsis tau kuv tus kheej, kuv cia li nyob tsis tau. Twb los mus txog kiag rau thaum peb cov niag pob kws ntawd zoo zoo thuav lawm. Yog li ntawd kuv niam tij thiab tij laug peb thiaj li rov qab tau tuaj mus tua. Peb tuaj mus tua nroj na yom, ces peb tuaj vas xaum vas thiv xwb. Yog li ntawd ces peb kuj muab cov niag tshuaj hmoov coj los mus tua xwb, vim teb ntau ntau ces yog yuav nthua ces yeej nthua tsis tag. Ces peb txawm tuaj tua tua ib as thiv ntawd ces kuj tag lawm thiab los txog rau as thiv tom qab, ces thiaj hais tias kom tij laug tuaj saib. Tij laug tuaj saib ces tij laug thiaj hais tias hu ua cov nroj uas nplooj luv ces kuj tuag zom zaws lawm, tab sis cov nplooj ntev, cov nyom thiab cov nqeeb ces tsis tuag li, es tshuav ib nyuag koog ntawd fab fab thiab. Ces peb thiaj li tau tuaj nthua na, peb tuaj nthua ces ua cas tij laug nyuam qhuav tuaj txog xwb. Yog li ntawd kuv txiv thiaj li hu xov tooj lawv qab tuaj hais tias nag hmo tus txiv hlob mob plab heev heev es lawv kho tsis zoo li lawm es lawv coj tuaj mus hoo mom lawm, es kom kuv tus txiv los mus saib tus txiv hlob nyob nram hoo mom, vim hais tias lawv tuaj ces maj maj thiab ces yeej tsis muaj kwv tij nrog lawv tuaj li. Es kuv txiv nkawd los tsis tau tes kiag li thiab ces kom kuv tij laug mus saib. Yog li ntawd hnub ntawd peb nyuam qhuav tuaj txog xwb ces kuv tij laug hais rau niam tij wb hais tias ces neb nyob na, neb nyob es hlob mob mob es lawv coj hlob tuaj tom hoo mom tod lawm no ces kuv mus nrog lawv nyob mus saib hlob, thiab hmo no kuv yuav mus nrog lawv pw ib hmos. Ces kuv tus niam tij thiaj hais tias ua li ntawd los tau kawg ces tij laug thiaj mus lawm. Kuv tij laug thiaj mus lawm ces hmo ntawd wb ua teb tsaus ntuj los mus da dej. Ces tij laug tsis nyob lawm thiab ces kuv txaj txaj muag kuv tsis mus nrog niam tij da dej ua ke. Tab sis kuv tau mus xauj niam tij da dej ces niam tij rov qab da li qub. Niam tij cia li le ris tsho liab qab da dej, tab sis mas yav hauv niam tij kuj hnav tiab thiab. Saum no ces niam tij yeej hle ris tsho ces mis yeej dawb paug. Niam tij kuj muab xab npum coj los mus txhua txhua, mas niam tij ke txhuam ke zuaj niam tij ob lub mis. Kuv txawm ntsia ntsia ces thaum no kuv yeej nyob tsis taus li lawm. Kuv tos niam tij da dej tag ces niam tij los mus dhau kuv mam li mus da dej. Kuv twb da dej los ces niam tij wb noj mov. Niam tij wb noj mov tsau ces niam tij txawm hu rau kuv tus tij laug hais tias, es hmo no es hais li ntawd txiv hlob puas kheev me ntsis? Kuv tus txiv hais tias xyov tuaj txog kwv kho mob lawm ces kwv kho mob tso tshuaj rau, es nws kuj pw nws li thiab nug los nws kuj tias tseem mob. Tab sis mas twb tuaj txog kwv kho mob tuaj txog tsev tshuaj lawm ces kom tsis txhob ntshai tsis txhob poob siab, es kom wb kav tsij pw tsaug zog. Hmo no tus tij laug nws yuav tsis los, es nws nrog txiv hlob lawv pw nyob rau tom hoo mom lawm. Yog li hmo no niam tij wb pw ces kuv qau tawv tawv tas zog ces pw tsis tsaug zog kiag. Pw tsis tsaug zog kiag ces ib pliag kuv thiaj li cev tes mus xuas niam tij mis. Kuv ua txuj tsaug zog ces kuv ua txuj xyab laib kuv sab tes nplawm kuv sab tes los mus raug niam tij ob lub mis. Ces niam tij hnov dheev ces niam tij kuj maj mam muab kuv sab tes tshem ces niam tij tig rau sab tod lawm. Thaum niam tij tig rau sab tod ces kuv rua loo qhov muag ua cas kuv sab tes chwv tau niam tij lub mis lawm tiag. Ces nyob tsis taus li lauj, kuv txawm nyob nyob tos ib pliag niam tij tsaug zog, kuv thiaj li sawv tsees mus xuas niam tij ob lub mis. Ces niam tij cia li hais rau kuv hais tias, Kwv, koj ua dab tsi koj rau kuv na? Tsis yog koj vwm dab ntub los? Tsum na, tso kuv na. Ces kuv tuav kiag niam tij ob lub mis ces kuv sib sib zog tsuag. Kuv zuaj zuaj ces niam tij hais tias kom kuv tso los zoo thaum no, kuv cev tes xuas tau lawm ces kuv tso tsis tau lawm na yom, tso los tsis khwm lawm. Kuv yeej nplooj siab xav tias kuv yuav tsis ua ntawd rau niam tij, tab sis mas ua cas kuv rab qau yuav tsis mloog lus kiag, es nws pheej tawv tawv, nws pheej nyob tsis tau. Ces yog kuv txawm aim tsis tau niam tij hmo no thiab ces ntshe kuv yuav nyob nyuaj heev. Li cas los xij, tij laug twb tsis nyob lawm ces kuv muab niam tij aim kiag hmo no. Kuv thiaj li nce kiag rau saum uas niam tij plab. Li ntawd kuv muab niam tij lub ris hle kiag, ces niam tij kuj qw qw hais tias kom kuv tsum, kom kuv tsum, ib pliag niam tij qhia tij laug ces kuv maj sab. Tab sis thaum no kuv qau tawv dhau ces kuv huj xwm tau hais tias kuv lub ntsej muag liab ploog, ho kuv yeej nyob tsis taus li lawm na yom. Ces kav liam li, niam tij yuav qhia los niam tij qhia niam tij, es tsuav hmo no kuv tau aim niam tij lub paum ib teg kom kuv nyob tau xwb. Thaum no mas yus huam yees tiag tiag. Kuv txawm muab niam tij lub ris hle tsuag tsuag ces kuv thiaj li hle zog kuv lub ris thiab taug hlo kuv rab qau tawm plaws. Kuv muab tsij kiag rau hauv niam tij lub paum. Kuv muab xoom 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 hauv niam tij lub paum ces kuv txawm ke xoom ke tuav niam tij ob lub mis. Ib nyuag pliag zog ces ua cas niam tij cia li tsis nti lawm. Niam tij hais rau kuv hais tias, Koj xav li cas koj los muab kuv ua no, koj tsis ntshai koj tij laug los? Ces kuv thab niam teb niam tij li. Kuv muab niam tij aim nrov nplij nplij nploj nploj mas niam tij lub paum muaj muaj kua thiab. Niam tij lub paum muaj muaj kua thiab tib lub me o wv nruj nruj. Thaum kuv tsij kiag kuv rab qau rau mas nkag nplho, ces yeej zoo zoo nyob tas zog na. Kuv muab niam tij aim ceev ceev rau ntawd ces kuv cov kua los kiag. Kuv cov kua los kiag ces kuv txawm tso kiag rau hauv niam tij pob tais ces niam tij txawm cem kuv. Niam tij hais rau kuv hais tias, Ua cas koj tso rau hauv no, koj tsis ntshai tsam kuv muaj me nyuam los? Ces kuv hais tias, Es kuv twb tsis paub es tsis tso rau hauv no es tso rau qhov twg? Ces niam tij hais rau kuv hais tias kom lwm zaus kuv txhob tso li no lawm, vim tij laug thiab niam tij nkawd twb caiv tsis tau pub muaj me nyuam, es kom kuv tso rau sab nraud xwb. Ces sij hawm no ua cas kuv muab niam tij aim tag nrho xwb ces tij laug txawm hu kiag xov tooj los. Hu kiag xov tooj los ces kuv txawm ntshai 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 los, kuv txawm ntshai ces kuv txawm khiav kiag rau pem qaum tsev. Kuv mloog saib niam tij puas qhia, yog niam tij qhia ces hmo ntawd ces kuv khiav kiag mus. Khiav rau qhov twg los tau, tsuav kom niam tij thiab tij laug nkawd txhob pom kuv xwb. Thaum ntej qau tawv tawv ces cia li muab tau niam tij aim lawm. Es muab niam tij aim tag ces kuv mam nco qab ntshai hais tias ua cas kuv cia li muab niam tij aim tag, es yog tij laug paub ces ntshe kuv kawg tuag li. Ces tij laug hu los ces kuv txawm nyob ntawm qaum tsev mloog ces niam tij kuj tsis hais cas na. Tij laug txawm hais rau niam tij hais tias, Ub, zoo li hmo no es hlob mob hnyav kawg li lawm. Zoo li hlob qhov ncauj cia li txhav tag, hais lus los hlob yeej tsis teb thiab. Hlob ces peb hais lus rau ces hlob ntsais muag ruj rooj lawm xwb. Hais tias pom noj mov no los hlob co co taub hau xwb, hlob hais tsis tau lus lawm. Zoo li hlob tus mob kuj mob hnyav kawg lawm thiab. Ces kuv tus tij laug hu los qhia qhia niam tij tag xwb ces niam tij kuj tsis hais dab tsi. Niam tij muab kiag xov tooj tua xwb ces ntshe niam tij huj xwm tau hais tias niam tij ntshai thiab na yom. Yog hais tias kuv khiav lawm ces ntshe tsam hlob ua cas ces tsam kuv tus niam tij pw ib leeg xwb ces niam tij tsis tau luag thiab ces niam tij txawm hu kuv. Niam tij hu hu kuv ces thaum no kuv lub siab ua ywj fab ywj fwj hais tias kuv yuav khiav vim kuv muab niam tij aim tag kuv ntshai ntshai. Ces kuv txawm ua ob siab hais tias ab yuav khiav los tsis khiav ces kuv txawm nyob zog rau ntawm qaum tsev. Ces niam tij thiaj li sawv no, niam tij sawv tuaj ces niam tij thiaj nqa teeb tuaj kab kab teeb ces thiaj pom kuv ces niam tij rau kuv tias los pw mas. Ua cas koj cia tsis los pw na, puas yog koj ntshai tsam kuv qhia koj tij laug? Kuv yeej tsis qhia li os, kav tsij los pw es kuv yeej tsis qhia. Kuv hais tias koj dag xwb, kuv yeej paub hais tias koj lam dag koj yeej yuav qhia. Niam tij hais rau kuv hais tias ab kuv dag cas na, kuv yeej tsis qhia li los mas. Es kuv yuav qhia dab tsi na, kuv qhia los koj tij laug yeej yuav cem cem kuv thiab ces kuv yeej tsis qhia li. Es los kav tsij los pw, kav tsij los wb pw zoo zoo xwb, tag kis rov qab ua teb luag ntxhi nyob li qub es koj tij laug tsis paub ces koj thiaj li tsis raug teeb meem na. Ho yog hais tias hmo no koj tij laug twb tsis paub es koj tseem khiav lawm thiab ces tag kis koj tij laug los koj tij laug nug kuv ces kuv kuj yuav tau qhia. Kuv tsis qhia los kawg koj khiav lawm ces tsis pom qab yuav ua cas ces kuv yuav tau qhia. Ces kav tsij los pw, los pw es kuv yeej tsis qhia koj tij laug li ntag. Yog li ntawd niam tij hais no rau kuv ces kuv thiaj xav xav ces kuv tias, Es niam tij koj tsis qhia tiag tiag los? Yog koj tsis qhia tiag tiag ces kuv mam pw, ho yog koj dag kuv xwb ces kuv yuav mus. Ces niam tij txawm hais rau kuv tias li cas los niam tij yeej tsis qhia ces kuv thiaj rov qab los mus nrog niam tij pw. Ces niam tij wb pw pw ib nyuag chim, ces twb yuav kaj ntug ntawd ces tej me qaib twb quaj quaj lawm. Vim muaj zos pob thawj nyob ze ze thiab na yom, ces pob thawj cov niag qaib yeej quaj quaj lawm. Ces thaum no niam tij cia li cev tes los mus xuas kuv rab noov. Kaj ntug no ces niam tij cev tes xuas kuv rab noov ces kuv tsis kam li lawm. Kuv xav tias kuv muab niam tij aim ib teg tag xwb kuv twb ntshai ntshai es kuv tsis aim dua zaum ob lawm. Ces niam tij muab kuv xuas xuas xuas, thaum no kuv rab qau tawv tawv ces niam tij hais rau kuv hais tias, Kwv, kuv saib zoo li koj rab qau twb tawv tawv lawm sav. Tawv tawv lawm ces kav tsij los ua, kuv yeej tsis hais cas rau koj li. Ces kuv tias, Niam tij, kuv tsis ua los kuv thov txim, nag hmo kuv cia ua tau ntawd rau koj lawm. Ces niam tij hais rau kuv tias, Tsis ua li cas li ntag, xav ua los kav tsij los ua. Niam tij yeej paub hais tias kuv nyob tsis taus lawm. Thaum no ces nws yeej muab kuv xuas xuas, kuv rab noov yeej tawv tawv thiab kawg. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau niam tij hais tias, Yog li ntawd ces koj cog lus rau kuv hais tias koj yuav tsis qhia tij laug. Niam tij hais tias tsis tag cog lus los niam tij yeej tsis qhia. Yog li ntawd kuv thiaj li nce hlo rau saum niam tij plab. Kuv kev aim kev zuaj mis, kev aim kev zuaj mis. Kuv tau zuaj niam tij ob lub mis loj loj yog thawj zaug ntawm kuv xwb mas zoo zoo nyob heev. Zuaj mis mas ntuj muaj siab tiag tiag thiab thawj zaug tau aim paum mas zoo zoo nyob tas zaj tas zog li na. Yim aim ces yim xav aim, yim aim ces yim xav aim xwb. Kuv thiaj muab niam tij aim nrov nplij nplij nploj nploj tag ces ua cas niam tij cia li txaj muag li, niam tij hais rau kuv hais tias, Koj puas tau nrog poj niam pw dua ib zaug? Ces kuv tias kuv tsis tau. Niam tij tias, Es thawj thawj zaug es koj ua hluas nkauj yog koj ua leej twg? Koj aim paum es koj aim leej twg li? Kuv tias yog aim niam tij lub xwb ces niam tij tsis ntseeg, niam tij tias dag. Kuv hais tias tiag tiag. Yog li ntawd niam tij txawm sib cav sib cav ces niam tij hais rau kuv tias cas kuv twb txawj txawj aim lawm. Kuv hais tias xyov tsis paub thiab, tsij qau rau ces lam xoo ua dog ua dig xwb, es twb tsis txawj ua. Mas sij hawm ntawd kuv tsis paub hais tias niam tij thiab tij laug nkawd lam nyob luag ntxhwb ntxhi xwb. Tab sis mas tij laug muab kev hlub tsis txaus rau niam tij es niam tij tseem toob kas kev hlub no na yom, kuv tsis paub txog. Yog li ntawd thaum no ces niam tij txawm hais rau kuv hais tias yog li ntawd kuv puas xav ua ntxiv. Ces kuv hais tias kav liam tsis ua lawm. Yog li ntawd thaum no niam tij paub hais tias kuv yog niam tij thawj tug, ces ntshe kuj ua rau niam tij zoo siab thiab. Thaum no los ntshe niam tij yeej nyiam kuv txoj kev hlub thiab. Ces kaj ntug ntawd niam tij los ua tshais rau wb noj tag ces wb txawm mus teb ntxov ntxov tas zog. Ces twb li 8 moos twb yuav txog 9 moos ntawd ces kuv tij laug mam li los txog. Kuv tij laug los txog ces niam tij hais tias puas tau noj tshais ces kuv tij laug tias noj tag lawm. Tij laug txawm los mus nrog wb ua teb. Nrog wb ua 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 teb ces twb 5 moos kiag ntawd ces tij laug hais tias, Hmo no neb rov qab pw na, neb rov qab pw, kuv rov qab mus nrog hlob lawv pw nyob rau tom tsev kho mob lawm. Hlob tus mob no mas nws yeej tsis zoo sai. Ces kuv mus nrog lawv pw hmo no thiab tsam tag kis ces peb yuav los mus tsev ces yuav los mus hauj lwm lawm. Yuav los mus qhia ntawv lawm thiab ces tsis muaj sij hawm yuav tuaj nrog lawv zov tsam lawv tu siab. Yog li ntawd ces neb kav tsij pw, neb pw kuv mus nrog hlob lawv pw nyob tom tsev hoo mom lawm. Ces kuv tus niam tij thiaj hais tias ua li ntawd los tau kawg vim tsis muaj sij hawm tuaj mus nrog lawv zov thiab. Ces tab tom muaj lub sij hawm no peb ho mus nyob rau nrad. Ces cia tij laug mus nrog lawv pw no na, ces hmo no ces niam tij wb rov qab pw. Wb noj hmo tag nrho xwb wb yeej noj hmo ntxov ntxov na. Nyob nram teb xwb ces ua ua teb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces los mus ua hmo. Ces yeej tseem muaj cov niag qub mov thiab ces los mus ua zaub kiag xwb ces wb noj mov tag. Wb noj mov tag ces niam tij txawm kho kho chaw. Niam tij kho kho chaw tag ces ua cas hmo no niam tij rov qab tsis hnav ris tsho pw, es niam tij cia li hle kiag tsho khiab mis thiab niam tij cia li hle kiag ris tsho liab qab. Ces kuv tseem mus ntxuav ko taw lawm, kuv tsis paub hais tias niam tij hle ris tsho liab qab li ntawd. Kuv los txog ces niam tij pw ces niam tij tig rau sab tod ces kuv los pw nyob rau sab tod no. Niam tij tig rau sab tod ho kuv kuj tig rau sab tod lawm thiab. Pw ib nyuag pliag zoj ces niam tij txawm rub rub pam los rau kuv vov ces kuv tias sov sov li. Nyob teb chaws chaw qis sov sov kuv tsis vov, kuv vov ces kuv mam li rub. Ces niam tij hais rau kuv tias vov pam kiag mas. Niam tij txav zog los tos kuv. Niam tij muab kiag niam tij ob lub mis coj los mus tshiav coj los mus tshwv kuv nrab qaum. Ces sij hawm no ces ua cas kuv mloog tau hais tias niam tij tsis hnav ris tsho kuv thiaj li tig loo los. Tig loo los tsawv nkaus niam tij ob lub mis ua cas ob lub mis loj loj. Ces kuv thiaj li yaws kiag pam ua cas kuv plhws kiag rau nrad niam tij tsis hnav ris tsho li. Kuv tias niam tij ua cas koj tsis hnav ris tsho na? Thaum no niam tij yeej khaws khaws ib ce lawm thiab ces niam tij txawm muab kuv npuav kiag qhov ncauj. Ces kuv tsis kam na, thaum no kuv twb tsis tau txawj npuav qhov ncauj na yom, ces kuv txawm tsis kam. Niam tij muab kuv txhom txhom npuav qhov ncauj ces kuv tsis kam li ces niam tij tias cas kuv tsis kam, kuv tias kuv tsis tau ua dua. Niam tij hais tias niam tij mam qhia ces kuv tsis kam thiab. Ces kuv tsis kam nrog niam tij sib npuav qhov ncauj. Sij hawm no ces kuv hub xwm tau hais tias ua cas nws yog kuv tus niam tij kuv cia muab nws ua no lawm ces kuv hub xwm phim na. Ces kuv tsis kam aim niam tij na. Ces niam tij cia li los muab kuv lub ris hle. Niam tij los muab kuv lub ris hle ces ua cas kuv nyuam qhuav mus tso zis los txog es niam tij tsis qias neeg li. Niam tij cia li cev kiag qhov ncauj los mus npuav kuv tus noov. Ces thaum no kuv pw tib tug nrhab ceg. Niam tij npuav kuv dab noov thawj thawj zaug no ces ua rau kuv ntshai ntshai heev. Qhov kuv ntshai kuv xav tias ua cas niam tij cia mus npuav kuv dab noov ib pliag niam tij muab tom los yog niam tij muab ntxos. Ces ua cas niam tij txawm npuav npuav ke npuav ke hlob ke npuav ke hlob thiab mus xuas kuv ob lub noob qes. Ces niam tij ua ua tag li ntawd kuv tsab qau tawv tawv heev. Kuv thiaj li hle kiag kuv lub ris los mus tuaj saum toj. Kuv muab niam tij qhau hlo pw rau sab hauv. Kuv tuaj kiag saum toj ces kuv txawm aim kiag niam tij ces sij hawm no niam tij pw twb ywm rau kuv aim. Niam tij yeej xyab tes xyab taw, niam tij ob lub mis yeej loj loj heev. Kev aim kev zuaj mis, kev aim kev zuaj mis, mas niam tij lub paum muaj muaj kua tas zog. Hmo no ces kuv nyuam qhuav muab niam tij aim tag xwb 11 moos xwb ntag. Ces niam tij twb rov qab muab kuv tsa los mus sib aim dua. Tsa kuv los mus sib aim dua, thaum no yus me nyuam tub hluas ces yus rab qau yeej tawv tawv tas mus li na. Ces kuv thiaj rov qab los muab niam tij aim ib teg. Kuv muab niam tij aim ib teg tag 2 moos xwb ces niam tij twb rov qab los muab kuv npuav qau. Niam tij muab kuv npuav qau ces sij hawm no kuv twb tsis tau ntxuav kuv rab qau. Niam tij kov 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 ces kuv rab qau tsis sawv kiag thiab kuv tsaug tsaug zog kuv lim lim heev. Ces niam tij thiaj li muab kiag txoj phuam coj mus ntub dej coj los mus so so kuv rab qau tag. Niam tij thiaj li cev qhov ncauj los mus npuav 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 ib nyuag chim kuv rab noov thiaj li sawv. Kuv rab noov thiaj sawv ces kuv thiaj mus muab niam tij aim. Niam tij wb sib aim tag hmo no, yog thawj thawj zaug kuv muab niam tij aim ib hmos peb teg. Ces kuv hnov tau hais tias sab sab kuv na yom. Kuv hnov tau hais tias sab sab kuv thiab tsaug tsaug zog heev. Ces thaum no kuv muab niam tij aim tag ces kuv tsaug zog lawm. 4 moos kiag xwb ces niam tij yeej rov qab los mus kov kuv rab qau tab sis kuv tsaug zog dhau ces kuv hnov lem loog lem loog zoo ib yam yog niam tij los kov kuv rab qau xwb. Kov kov ces yus rab qau yeej tawv tawv tab sis yus nkees dhau lawm ces yeej ua tsis tau lawm na yom. Thaum yus muab poj niam aim tag yus sab sab li ntawd ces ua rau yus tsaug tsaug zog yus lim lim heev. Ua rau yus muaj muaj dab ntub heev ces qau tawv los yus yeej aim tsis tau lawm ces niam tij txawm kov kov kov. Kov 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 ces kaj ntug ntawd ces niam tij txawm los ua tshais noj lawm xwb. Yog li ntawd ces hnub ntawd niam tij txawm rov qab los mus ua teb ces ib nyuag chim ces tij laug kuj rov qab los ces peb kuj ua ua teb na. Peb kuj ua ua teb ces twb txog li 3 moos ntawd ces tij laug thiab niam tij peb mam li sau khoom los mus tsev. Vim tag kis yog vas cas na ces kuv los yuav tau kawm ntawv lawm, ho kuv niam tij thiab tij laug nkawd los nkawd yuav tau mus qhia ntawv thiab. Yog li ntawd ces peb thiaj li los mus tsev lawm. Peb los mus tsev lawm ces ua cas dhau li ntawd los mus zoo li niam tij ces nyiam nyiam kuv. Kuv twb tsis thab niam tij los niam tij cia li los thab kuv li lawm. Thaum peb mus rau pem tsev lawm muaj ib zaug ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob lawm. Peb ua ib lub xa nas nyob rau nram teb thiab tab sis mas ntu ntawd ces pheej muaj muaj cov niag plis los mus tom qaib. Hmo ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob tug txawm mus rau nram teb, es nkawd yuav mus ntes cov niag qaib es coj los mus tsev na yom. Ho hmo no kuv tus tij laug los mus haus cawv lawm thiab, ces nyob rau hauv tsev ces tshuav niam tij wb xwb. Yog li hmo no ces tsis yog kuv thab niam tij, yog niam tij thab kuv. Peb noj hmo tag, kuv mus pw nyob rau tom txaj, kuv pw khwb rwg, kuv txawm muab phau niag ntawv coj los mus twm twm, ces niam tij cia li los mus qhib kuv lub qhov rooj. Thaum niam tij qhib kiag qhov rooj, kuv ntsia kiag niam tij ces niam tij hnav lub tsho xuv xuv, pom kwj mis mas to tog, ho mis mas o w xwb. Ces kuv thiaj hais tias, Niam tij, koj los ua dab tsi? Niam tij ncaj qha los ces los zaum kiag ntawm kuv ib sab. Niam tij cev tes xuas kiag tom kuv lub pob tw tuaj na yom. Niam tij cev tes kiag rau hauv kuv ob ceg, cia rau kuv rhiab thiab ces kuv txawm sawv tsees. Kuv sawv tsees ces niam tij luag ntxhi rau kuv ces kuv tus niam tij no yeej zoo zoo nkauj thiab. Niam tij luag ntxhi rau kuv, kuv ntsia kiag niam tij tus kwj mis, ua cas yuav muaj siab tag npaum no, muaj a lus muaj luaj. Niam tij muab kiag niam tij ob lub mis loj loj coj los mus tshiav kiag kuv sab npab. Thaum no kuv nyob tsis taus lawm, ces kuv txawm ua tig kiag ntxeev tiaj na. Niam tij cev tes xuas kiag kuv rab noov tab sis xuas lub ris sab nraum no xwb. Ces thaum no kuv thiaj li hle tsuag tsuag kuv lub ris. Kuv hle tsuag tsuag kuv lub ris tag, ces niam tij thiaj li yaws hlo niam tij daim tiab. Thaum no niam tij khoov kiag rau kuv aim. Kuv muab niam tij aim aim ces niam tij cia hais rau kuv hais tias ua cas kuv rab noov loj ua luaj, thiab kuv aim niam tij, niam tij zoo zoo nyob heev. Ua cas kuv es thab thaum twg tau aim thaum ntawd, ho cas kuv tus tij laug es twb xav xav ua los tij laug yeej tsis kam ua li. Ces sij hawm no niam tij hais ntawd rau kuv no yom, kuv paub hais tias ntshe yog tij laug tsis ua niam tij, es niam tij khaws khaws paus, niam tij thiaj muab paus rau kuv ua thiab niam tij thiaj tsis kam qhia tij laug. Kuv txawm muab niam tij aim nrov nplij nplij nploj nploj rau ntawd ntag na. Mas niam tij yeej xyu li xyu hais tias kuv rab qau loj thiab kuv aim poj niam zoo nyob heev. Kuv aim paus zoo nyob heev mas yog hais tias leej twg tau kuv mas yog ib tug neeg muaj hmoo heev, thiab yog ib tug neeg hmoov zoo heev no na. Raws li ntawd los ces kuv txawm muab niam tij aim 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 na. Kuv muab niam tij aim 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 ces thaum no kuv tseem ruam ruam thiab kuv aim niam tij thawj zaug. Ces niam tij hais rau kuv hais tias kom kuv txhob tso kuv cov kua rau hauv. Tom qab ntawd ces kuv cia tsis tso kuv cov kua rau ntawd hauv li lawm. Kuv nrog niam tij pw los thaum twg kuv cov kua yuav los ces kuv yeej thau kiag tawm coj tso rau sab nraum no. Dhau li ntawd los mus kuv mus nrog lwm tus poj niam pw los kuv yeej ua tib yam nkaus thiab. Tab sis lub xyoo no kuv txawm muab kuv tus niam tij aim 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 tas zaj tas zog na, ces kuv los yeej muaj muaj siab rau kuv niam tij, kuv niam tij los yeej muaj siab rau kuv thiab. Ces txawm twb los mus txog rau lub niag xyoo tom qab kuv thiaj mus tham tau ib tug hluas nkauj. Kuv tus hluas nkauj tus no mas nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 15 lub xyoos xwb. Kuv yog thawj thawj tug txiv neej mus muab nws qhib thawj teg, muab nws aim thawj teg. Ces ua cas thaum kuv aim nws na yom, kuv muab nws aim ces nws pheej nti nti thiab nws ob lub mis los nyuam qhuav loj xwb. Mas ntuj, cov poj niam mis nyuam qhuav loj mas aim zoo nyob tiag tiag. Thiab nws pheej nti nti, nws tsis kam rau yus aim es yus muab nws txho aim xwb mas zoo zoo nyob thiab ua rau yus muaj muaj a lus heev. Ces nws txawm nti nti tsis pub kuv aim mas kuv tsij kuv rab qau rau hauv nws lub paum, mas niam npleem ple plaws npleem ple plaws xwb. Kuv muab nws txhom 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 aim tau tag nrho, ces nws los khawm kiag kuv, nws hais rau kuv hais tias, koj twb muab kuv ua tag, koj tau kuv lub cev nkauj xwb tag lawm, ces koj yuav tsum hlub kuv na, tsis txhob pub kuv ntshaw leej twg, tsis txhob tso kuv tseg. Kuv tias tau kawg los mas txhob poob siab, hais txog qhov koj xwb. Ces ua cas kuv mus aim tus hluas nkauj no nws lub paum tseem ze zawm heev. Ces zawm kuv rab noov ho zoo zoo aim aim zoo zoo nyob heev. Ces dhau li ntawd los kuv txawm muab niam tij tso tseg zuj zus tso tseg zuj zus. Kuv mus muab tus me hluas nkauj no aim tag, ces ua rau kuv cia li nyob tsis taus li lawm. Kuv paub hais tias hluas nkauj zoo aim tshaj kuv niam tij lawm. Ces kuv txawm tham tham hluas nkauj, kuv txawm nqa kuv rab me qau coj mus aim hluas nkauj, aim tus ub tus no. Thaum no ces yus yog ib tug neeg vam vam ntau na yom. Yus aim tus no tag pom kiag tus tod xwb los yus yeej xav tias ua cas mis loj thiab pob tw dav ua luaj, ntxim li paum yuav loj thiab zoo aim heev. Ces yus los tsis yog ib tug neeg phem phem nraug thiab yeej yog ib tug neeg zoo nraug tsawv. Yog li ntawd thaum no kuv thiaj li mus aim tus ub tus no. Tsuav yog nws kam tham kuv xwb, tus ntawd ces kuv tau muab nws aim tag. Ces sij hawm ntawd kuv thiaj li tsis los aim kuv niam tij lawm. Tab sis kuv niam tij wb txoj kev hlub niaj hnub tam sim no los yeej tsis tau muab qhia rau leej twg paub. Mas muaj qee zaum zoo caij zoo nyoog niam tij wb haj tseem sib deev ib ob teg. Yog li no, txoj neej neeg ntawm no kuv muab tham coj los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib mus txog kiag rau thaum xaus no thiab. Mas peb ua tib neeg nyob no yog txoj kev hlub yus muab tsis txaus rau yus poj niam los yog yus muab tsis txaus rau yus tus txij nkawm, ces nws kuj xav toob kas thiab na yom. Thaum twg poj niam mas yog thaum twg nws khaus paus lawm, es nws toob kas txoj kev hlub txiv neej xuas kiag xwb, txawm yuav yog leej twg los tsuas yog rab qau, ces poj niam yeej muab rau li lawm na. Yog li tsis tau txhais hais tias yuav yog ib tug khu qhia ntawv los yog ib tug xib fwb es tsis muab paum rau luag tej ua ua dog ua dig. Nws tsis yog li ntawd na yom. Nws qhov qhia ntawv thiab nws yog ib tug neeg kawm tag nws kuj muaj nws, tab sis txoj kev hlub nws kuj muaj nws thiab. Yog li ntawd thaum tus txiv muab txoj kev hlub tsis txaus rau yus lawm ces kuj yuav tau nrhiav me ntsis noj sab nraud thiab es yus thiaj nyob tau. Yog li txoj neej neeg no kuv muab tham xaus tso tseg txij li no.